Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u najnoviju epizodu Političkog teatra Bosne i Hercegovine, gdje se čvrsti stavovi rasprsnu kao baloni kada ih probuši neočekivan novinarski pritisak. Naime, danas se bavimo gospodinom Dodikom koji je suočen sa američkom novinarkom promijenio pristup poput šibice. Kaže Dodo, nemam problem da SNSD ima kandidata na izborima, kao da je riječ o vremenskoj prognozi, a ne o političkom preokretu. Što se dogodilo sa onim ne priznajem izbore? Pa, dragi moji, nestalo je i dok svi gledamo s čuđenjem, postavlja se pitanje da li je ovo princip ili pragmatizam u nuždi. Samim time, dragi moji, krenemo u analizu tog trenutka slabosti, ali i maestralne prilagodbe političke naracije u stilu satire i sarkazma, jer jedino tako ovaj video, ovaj sadržaj može da postane viralan. E pa, dragi moji gledatelji, poslužite kokice, jer upravo je pao još jedan politički podvig gospodina Dodika u noći kada su svi očekivali žestoku obranu stavova. On je umjesto toga pokleknuo pred američkom novinarkom kazavši: nemam problem da SNSD ima kandidata na izborima. I tko bi rekao, tko bi li se rado nakon mjeseci negiranja izbora, evo ga sad drži mikrofon i uvjerava nas kako kandidatura nije greška, nego činjenica, molim te lijepo. Ili ti ga sarkastično rečeno, pa gdje bi bolje završio taj političar od tog da prizna ono što već svi pretpostavljamo. Kada je neko izvadio skriptu pod naslovom kad politika zatreba makeover, uključi novinarku, nema tu, dragi moji, nikakve vizije, nego čista prilagodba, principi su samo dekoracija. Naime, Dodo je glavom i bradom dokaz kako politika nastaje od prohtjeva, pa kad mu se plati, odnosno kad mu se isplati izaći na izbore, on to i napravi. A kako to? Postavlja se pitanje da sad SNSD ima kandidata. Zato, dragi moji, što prst ne ide prema oklopu, nego prema interesu. I kako kaže Lara Logan, američka novinarka, Dodik je upravo to izjavio. Sad se postavlja pitanje tko je pobjedio. SNSD se vraća u igru, Dodik zadržava dah, ali ulice pričaju, narod priča. Ovo je onaj isti čovjek bez čvrstih stavova, samo s drugom maskom. Publika se smješka dok predsjednik balansira bez preklizavanja, ali zato sa žongliranjem. I tu dolazimo do crvene linije, odnosno crvene linije ove satire. Zamislite, molim vas, scenu Dodikov stav na pocinčanom stalku, američka novinarka s mikrofonom, reflektor direktno u očima, a Dodik tiho šapće: super, ne samo da nemam problem, već volim tu kandidaturu. Plot twist, prije 5 minuta nije htio priznati izbore, a sad serenada o kandidaturi, stabilnost. Ne, dragi moji, ovo je politički cirkus bez mreže gdje raste svaka improvizacija, a čvrste linije su samo prašina u zraku. I sada, dragi moji prijatelji, dolazimo do zabavne ironije. Opozicija, ona, dragi moji, stoji u kutu, podiže obrve i šapući. Ovaj čovjek stalno mijenja pravila igre, a narod, on gleda, komentariše, podsjeća glasno: ovo nije led koji se topi, ovo je ledenca sa prozorom, odnosno ovo je ledenca s prozora koji samo škripi. Za kraj glavnog dijela, dragi moji, zaključimo sa gorko-slatkim sarkazmom. Ako vam politička realnost izgleda kao sapunca, znajte da gledate pravu epizodu Dodikovog političkog serijala, jer svaka sezona je druga priča, svaki intervju novo ruho, a narod samo gleda i smije se, jer jedino tako ova predstava ima smisla. Tako da, dragi moji gledatelji, predsjednik Dodik je pokazao igračku preobražaja. Prije bi pisao ne priznajem izbore, a sada kaže nemam problema da SNSD ima kandidata. Čini se da je, dragi moji, u politici kao i u modi najbitnije doba dana. Današnje pravilo se mijenja kao boja maske. Ako nema problema, znači da postoji problem. U svakom slučaju, dobro je kad tolerancija pristane, jer je to lakše nego opravdati promjene. Dakle, što da naučimo iz ove epizode? Nisu, dragi moji, ideološke granice ono što pokreće politiku, već fleksibilna naracija u pravom trenutku,
A taj trenutak je, dragi moji, upravo sada. Ako želite da nasmijete cijeli svijet balkanskim političkim transformacijama, podijelite ovaj video, komentirajte i budite dio publike koja nije zapanjena nego sarkastično zabavljena, jer politika, dragi moji, uvijek je vrhunski kabare ako znate gledati i smijati se. Eto ga, dragi moji, što se tiče brata Asima i što se tiče ovog videa, to vam bilo to. Naravno, koji svaki put ako vam je se video svidio, lajkajte ga i podijelite da dođe do što više ljudi. Ako već niste, hajmo idemo sada svi zajedno, ima nas preko 99.000 koji svakodnevno dolazimo na kanal bez pretplate. Svi ste tu pretplace dume, dragi moji, to vam je potpuno besplatno. I do idućeg gledanja i vidim vas.